mokgwa o potlakileng hobane ke mosebetsi wa rona ho potlakela ditaba tsa Kubotata moo e kang di rata ho nyehla. Kubotata ha e sana boemo ba ho nna e sutswa ka menwana ke bathonyana ba manala a tletseng ditshila ka hare ka moo. Hobane Kubotata ho tloha ha e kala ho fihla mona moo e teng ha e sale ntho e kgethollang e le boitlhompho ba ditho tsa yona. Mme boitlhompho hore ke ra bonka ka kakaretso bo nepala ha re bonka ho motho ka nngwe. Ha e mong le mong wa rona a nkile leano lena la hore Kubotata mona re batho ba itshwereng hantle, hore na re babedi, hore na re bararo, hore na re sekete, hore na re milone, ho rena mono ke boitshwaro bo botle ba tlhomphano le ntho e makgowa a bitsang solidarity ya hore ke tla o thetsa ka lehetla o le wa heso le wena o nthetse ka lehetla. Kubotata ha ena mofutsana, ha ena morui, ha ena motho ya kgesehang, ha ena motho ya sa kgeseheng. Kubotata ena le fela bana ba Modimo bao e leng dibubuwa tsa Modimo tse ikgethetseng hore bophelo ba lefatshe le ho phela hwa bona le kgolo ya bona ho tloha ba le banyane ho fihlela ba baholo ba ikarabile, ba tla tsamaisa ditaba tsa bona ka tsela eo ke sa e swabeleng ho hang hore Kubotata e ke ya kgeloha ke tumelo ya boKreste. boKreste ha se boKatholiki, ha se boProtestanta, ha se boTjhatjhe, ha se bofora. boKreste ke ho dumela ho Modimo ka mora wa hae Jesu Kreste. Jwale ha o qeta ebe batswadi ba hao ba re ngwana ka rona re tla o isa mane ne Romeng o hlatsuwa, rona ngwana ka re tla o isa mane fora o kolobetswe, rona ngwana ka re tla o isa kae o ise kae. Ebile hona le tse ding hape tse sa weleng lethathameng lena le buang haholo e le moo batho ha fela batho ba rapela Modimo. Nna ke bana beso go bana ba Modimo ka fela le hloyano le banteng le motho a beng a nahane hore a bolae e mong ke taba e ka nkimelang haholo ho phela lefatsheng le jwalo. Taba ena ya hore mona le mane re tseke ditulo hore ka bang ra hloyana ke tshela ka mathe ke sa le sikela qabanya batho lona ditho le kgethe batho ga le qeta le tswela ka ntle ebe le re bona re ne re batla go ibe wena ba bonyimanyeo le bonyeo ba re ibe nyewe eno ya kgethuwe. Taba eno Kubotata mona e felle mofella komiti ha e sa sebetse hantle re tla tseba, setho ha se sa itshwara hantle re tla tseba, motho ha sa itshwara hantle ho tla tsebisahala. Empa o ke wa la letsoho a re batho bana ba itshwere hampe ba o mang wena o ka buang jwalo ka bo ba ka lehlakoreng lena ba itshwere hantle, ba ka lehlakoreng lane ba o enka kae taolo ya hore wena o ka bua jwalo ka batho ba bang. Lebatowa le leng le le leng ho tloha ka lekala le na le tokelo ya ho kgetha komiti ya lona, mme a le kgethile ke ya lona. Lebatowa le leng le le leng le na le tokelo ya ho kgetha komiti ya lona ya lebatowa, mme komiti ya lebatowa ha e kgethuwe ke bongata ba ditho tsa lebatowa e romellwa ntlokgolo ho e ho etsang fela ke ho sheba hore na kgetho e tsamaile ho latela motheo
e tiisa komiti e jwalo ga hona mokgwa o mong wa ho kena komiting ya Kobotata ntle hona o ke qetang ho hlalosa ga hona mokgwa o mong o ka fumanang maemo ka hara lekala ka hara lebatowa le ka hara komiti ya Kobotata e se ka tsela ena eo ke qetang ho e hlalosa mme ke le ho lona hona jwale lona batho ba mona lona ditho tsa ABC tse mona le batoweng lena le kopane ka Sontaga mme le kgethe mokgothaletsuwa wa lona ka Sontaga ha le sa etse jwalo ke tla petenya motho hodima lona jwale ka ha ke se petenyina le kgawane le nna ka ntho tseno tsa lona tsa mepetleng le kgethe motho eo lona le mo batlang e ka ba ke motho wa ntate e ka ba ke motho wa mme a kgethe ke lona lebatowa lena le na le makalana a kgao a fapaneng dibakeng tse ngata tse fapaneng ke ka moo IEC e seileng lebatowa ka teng mme hore na motho ena o hlakang ka efeng ho thaba efe o hlakang ka efeng o no ka efeng o ha e le Kobotata mme le monka a lekane ho ga ka le emela le lebatowa kgetha motho eo lona ke utlwa mo hore hona le batho ba ba iphile mosebetsi wa ho tloha mabatoweng a bo bona ba ilo kena mabatoweng a batho ba bang ke bona motho a ntse a re naka ha a bia mang re tla kopana meding ya jwale le lona ditho le ke le tlohelle ho banonyana tsa kahlamela molao le ntshitse diranta tsa lona mme ha o qeta ho ntsha ranta ho fetoha setho mme o na le ditokelo o di bale motheong mono o se ka ba le ditokelo tse o di nahanang ka hloonya hao hobane o tla fosa ha hlotse ka ho fela di ka tsa etsa motheo ga ba le metheo e mekae tla ba mengata ha ile batho ba bona ba hopolang go ba bohlokwa ho feta ba bang ba tloya Kobotateng ba ho na le moo ho sebetsang jwalo moo ho na le motho a betere ho feta e mong motho ya jwalo ho na le dipati mona nka di bolela na le mesahla ena ya bometsing moo sebetsang jwale ke qetella fela ka ho le jetsa hore lona ditho tsa lebatowa le tswele pele ho emisa mokgothaletsuwa wa lona mme ke le fa beke ena le qete taba eo ha e le hlola re tla kena re le kgathele motho mme mahlabisa dihlong ao ke tla lona le ditleng ho ne le nswabisi la tjhaba